Sabahtan merhaba. Değerli izleyenler, bugün modern çağın en ağrılı hastalıklarından bel ve boyun fıtıklarını konuşacağız. Tedavi yöntemlerini ele alacağız. Modern çağın bizim üzerimizde, omurgamız üzerinde yarattığı baskıyı konuşup tartışacağız. Çok değerli konuklarımız var. Yakın Doğu Üniversitesi Tıp Fakültesi Beyin Cerrahisi Anabilim Dalı uzmanı Doçent Doktor Sayın Doğa Gürkanlar bizimle birlikte olacak. Şenol İler Sağlıklı Yaşam Merkezi yöneticisi Doktor Demet Erciyes de yanımızda. Demet Hanım hoş geldiniz. Doğa Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şunu soracağım. Çok basit. Yani ne artı ne bitti değil. Bizde alışkanlık vardı gençlikten beri. İşte boynumuzu kırtlatırız. Belimizi, vücudumuzu kırtlatırız. Bir ses çıkar. Bu iyi bir şey mi? Omurga için. Yani bunlar tavsiye edilen hareketler değil açıkçası. Sonuçta o bölgenin eklemlerini zorlayarak yaptığımız için yer yer kalıcı hasarlara da sebep olabilirler. Mesela bunun aşırıya kaçmış örnekleri var günlük uygulamalarda. Mesela berberlerde ne yaparlar değil mi? Tıraştan sonra Evet, yaparlar bir onu. boynunu kütleteyim diye. Bu şekilde gelen boyun çıkıkları diyeyim artık mevcuttur aslında. O yüzden omurgayı kendi fizyolojik halinde bırakmak en doğrusu. Zorlayıcı hareketlerden kaçınmak lazım. Boyun fıtıkları bu arada sözü gelmişken hangi sebeplerden dolayı olabilir? Yani boynun hareketleri mi yapıyor bu boyun fıtığını, yoksa duruş bozukluğu mu, ya da en sık sebebi hangisi acaba? Şöyle söyleyeyim, şimdi omurga belli bir yaştan sonra dejenerasyona başlıyor. Özellikle bu fıtıklaşan materyal, biz disk olarak adlandırıyoruz bunu. 14-15 yaşından itibaren deyim yerindeyse eskimeye başlıyor. Ve bu kaçınılmaz bir süreç gibi her insanda belli oranda aslında fıtıklaşma oluyor. Ama her fıtık ameliyatlık ya da herhangi bir müdahaleyi gerektiren boyutta olmuyor. O yüzden bunları iyi derecelendirmek gerekir. Bunları nasıl engelleriz, niye olur? Boyun bölgesi, servikal bölge en hareketli bölgesi vücudumuzun. Ve her ne kadar hafif gibi gözükse de başımızı taşıdığı için çok önemli bir görev görür. Ve aslında belki de fıtıklaşmaya en müsait yerlerden birisidir. Çünkü buna karşılık göğüs bölgesinin omurgası, torakal bölge dediğimiz bölgede fıtıklar çok çok daha az görülür. Niçin? Göğüs kafesi orayı sabitler, fazla hareketine imkan vermez. Peki burada korunmak için nelere dikkat etmeliyiz? Ya da herkeste yaş ilerledikçe boyun fıtığı belki değişik derecelerde var ama bazılarında çok daha dramatik olabiliyor. Neden acaba? Bunu hazırlayan faktörler neler? Ya da kolaylaştıran? Bir kere bizlerin sporu hayatımızdan hiç çıkarmaması lazım. Çünkü evrimselleşme süreci boyunca biz artık iki ayağın üstünde yürüyen canlılarız. Aslında normali, yani normali demeyelim de işte hayvanlarda nasıl dört ayak üstünde gidiyorlar. Onlarda çok fazla bel fıtığı beklemiyoruz. Böyle ayakta yürüyünce ne oluyor? Bütün yük sırttaki kaslara, boyun kaslarına biniyor. Şimdi siz gerekli sporları, hareketleri yapmazsanız, bu kasları güçlendirmezseniz bu sefer siz bütün yükü iskeletinin, omurganın daha doğrusu üstüne bırakıyorsunuz. Zaten olmakta olan dejenerasyonu siz hızlandırıyorsunuz bu sefer. O zaman fıtıklaşma kaçınılmaz oluyor. Fıtıktan kastınızı anlatırsak yani nasıl bir şey oluyor? Anlaşılır bir şekilde söylemeye çalışırsam omurga Tamam. Tüm spinal aks dediğimiz terimi kapsar. Omurlar da tek tek o kemikler, Evet. küp şeklinde diyelim. Onların arasında böyle kıkırdağımsı bir materyal var. Bu bizim fıtıklaşan materyalimiz, disk olarak adlandırıyoruz. Ama bu materyalin etrafını bir bağ dokusu sarar. Fıtıklaşma bu bağ dokusunun yırtılıp o kıkırdaksı materyalin aradan çıkmasıyla olur. Aslında demin bahsettiğiniz, evet, spor yani sağlık için muhakkak gerektiği gibi bu fıtıklardan korunmak için de gerekli. Kas sağlam olursa omurgayı da dik tutmada yardımcı oluyor, değil mi? Yani kasları kuvvetlendirmeliyiz aslında. Şimdi dediğiniz çok doğru. Koruyucu bir takım önlemler almak aslında hepsinden önemli. Çünkü bir kere fıtıklaşma olduktan sonra oradaki yapı bozulmuş oluyor. Biz siniri kurtarmak ya da omuriliği kurtarmak, hastanın fonksiyonlarını kaybetmemesini sağlamak için ameliyat ediyoruz ama sonuçta o ameliyat esnasında biz de bir takım
hasarlar veriyoruz. Yani hiçbir zaman eski haline döndürmemiz mümkün olmuyor. O yüzden en önemlisi korunmak. Ve bu sebeptendir ki o kasları güçlü tutmak, spor yapmak, yaşantımıza dikkat etmek çok önemli. Peki spor yapmadan, yaşantıya yani oralara gelmeden, yapmadan demeyeyim, oralara gelmeden de şimdi hepimiz çalışıyoruz. Yani özellikle gelişen toplumda bilgisayarlar, iletişim aletleri, bunların başında Tabii. çalışanlar, ofiste çalışanlar herhalde en çok oralarda çıkıyordur değil mi? Çünkü işte iş gene aynı noktaya geliyor. Çünkü oturmak için de, oturarak da bir iş yapıyoruz. Yani halktaki genel kanunda bir şey yapmıyorum ki, oturuyorum diyor. Halbuki otururken de iş yapıyorsun. Ya vücudu tutmak için Evet. o kasların gene çalışıyor senin. Ne yapacaksın? Gene güçlü olman lazım. Gene kendini geliştirmen lazım ki fıtıklaşma olmasın, dejenerasyon olmasın. Çünkü hep omurgaya iş yükü biniyor. Bir de Paylaştırmak lazım yani binen iş yükünü. pozisyon da önemli. Mesela başı taşıyor veya bedeni taşıyor, bel için konuşalım. Ayarladı veya bir yük kaldırırken de aldığımız pozisyona dikkat etmemiz gerekiyor Kesinlikle. herhalde, değil mi? Otururken özellikle postür bozuklukları çok fazla. Özellikle bu bilgisayar başında çalışan insanlarda bu tip sıkıntılar çok daha fazla oluyor. Ama nedir? İnsanlar bir şekilde işlerini yapmak zorunda. Yani bel fıtığı olmayın, boyun fıtığı olmayın diye işinizden ayrılın diyemezsiniz. O zaman sizin dediğinize geliyor gene. Önleyici hekimlik mi diyelim artık? Önleyici bir takım tedbirleri mutlaka almak gerekecek. Peki Tabii. şeyi nasıl veriyor? Alarmı nasıl anlıyoruz? Ağrı mıdır? Ağrıdır. Ama şimdi her ağrı bir kere insan ömrü boyunca pek çok kez bel ağrısını, boyun ağrısını hissedecektir. Şimdi onu merak ediyorum şimdi. Ama Her bunu- insanın bir tarafı ağrır hocam. Özellikle çalışan insanların ya sırtı ağrır, kolu ağrır, beli ağrır. Şimdi hangi ağrı fıtığa doğru bizi itiyor? Şimdi hepsinden Nasıl ayırt önce edeceğiz? şunu söyleyeyim ki bu bel fıtığı, boyun fıtığı özellikle 45 yaş altı nüfusun iş ve güçten kalmasının en büyük sebebi. Yani yapılmış bir takım çalışmalar insanların en çok istirahat aldıkları, işte rapor aldıkları şikayetler grubunda bel ağrısı, boyun ağrısı var. Evet. O yüzden Önlem almak çok önemli. önlem almak herhalde. çok önemli. Ama Sorunuzu bir şimdi- daha tekrar ederseniz Sorumuz tabii. şu. Yani hangi ağrı? Yani oraya geleyim. Mesele hangi ağrıyı ben ciddiye alıp da doktora gideceğim? Eğer pek çoğu bunların ufak bir ilaç tedavisiyle ya da 1-2 günlük istirahat tedavisiyle geçer. Ama mesela bir ağrı 4-6 haftayı geçmiyorsa artık buna bir MR çekmek gerekecek, görüntüleme yapmak gerekecek. Bir aya yakın süren bir Tabii ağrıdan en az bir aya bahsediyoruz. yakın ağrısı Bir de olacak. her ağrı illa fıtık, boyun ya da bel fıtığı demek değil. Mesela kas ağrısı da olabilir. Bunu ancak tetkiklerle anlıyoruz. Şimdi kas ağrısı herhalde. olabilir, enfeksiyon olabilir, Hepsi Allah olabilir, korusun değil bu mi? kanser tabir ettiğimiz hastalıklardan olabilir. O yüzden mesela özellikle 20 yaş altı 70 yaş üstü yaş grubundaki ağrılar bunlar önemlidir. Hani bu saydığımız şeyler kırmızı bayraklar gibi. Bunlar bizim için uyarıcı olmalı hasta takibinde. Kilo da çok önemli herhalde, değil mi? Eklemlere yük biniyoruz, işte ayakta kaldığımız Tabii. veya oturduğumuz zaman bile bir harabiyet devam ediyor. Bir de üstüne fazla Kilo kilo aldıkça varsa misliyle iş gücü artıyor. Omurganın iş gücü misliyle artıyor. O yüzden çok fazla kilo almamakta fayda var. Peki mesela hangi yöntemlerle teşhis ediyorsunuz siz? Şimdi ana tedavi yöntemi, teşhis yöntemi MR. Artık MR. bu 2 kere 2 4. Görüntüleme yani. Tabii görüntüleme yöntemi. Yani normal direkt grafiğiyle sadece bel ağrısı varsa işte o 4-6 haftayı doldurmamışsa hasta, Evet. geçici olduğunu düşündüğünüz ağrılar varsa onlara direkt grafilerle bakıyoruz. Siyah beyaz film denilen. Ama bunu da geçtiyse hastanın şikayetleri günlük yaşantısını artık sıkıntıya sokacak hale geldiyse mutlaka MR çekiyoruz. Peki mesela şunu merak ediyorum. Diyelim ki bel fıtığı yolunda ilerliyorum. Yani fıtık olup olmadığını zaten ben bilemem. Ona siz karar veriyorsunuz da. Cerrahi müdahaleler var. Evet. Çokça insanları görüyorum. Arkadaşlarımda da gördüm bazı arkadaşlarımı. Sanki ondan sonra yürümeleri değişiyor, oturmaları, kalkmaları değişiyor. Bu başarıdan, başarısızlıktan mı yoksa onun bir nekaat devresinin uzun olması mı var? Şimdi ben kendi adıma konuşmam gerekirse hasta grubunuzu iyi seçmeniz lazım. Yani şimdi hak eden bir hastaysa
onu ameliyat etmek zaten kaçınılmaz. Evet. Hak etmeyen hastayı şahsen ben de ameliyat etmek istemem. Ne Çünkü demek o mesela? Aslında ben onu sormak Çünkü- istiyorum. İlla ameliyat değil hayır çözüm değil. değil mi? Yani hak etmek demek yani iyi bir şeymiş de hak ediyormuş gibi değil ama gerekiyorsa ameliyatı yapmak lazım. Anladım. Şimdi gerekmiyorsa siz ameliyat edersiniz. Hastanın ağrısı geçmez. Bu sefer bir sürü memnuniyetsiz bir hasta grubunuz olur sizin. Öncesinde izlenecek yol, hani fizik tedavi şimdi devreye giriyor herhalde. Şimdi öncesinde medikal tedavi, İlaç tedavi. ilaç tedavisi. Geçmedi. Dediğiniz gibi fizik tedavi. Zaten %70-80'i bu bel fıtığı hasta grubunun kendinden geçer belli bir süre sonra. Bu sürede 6-8 haftadır. Belli eder yani kendini. Şimdi bir hastayı gördünüz 2 hafta önce bel ağrısı başlamış, bacağına vuruyor. Bel fıtığı olduğunda çok ağrısı olduğu için tespit Evet. ettiniz MR'la. Bu hastaya gerekmedikçe ciddi ilerleyici kuvvet kaybı yoksa, bir takım semptomları, bulguları yoksa Kuvvet kaybı herhalde sinire bası olursa ortaya ameliyat çıkıyor. önermemek lazım tabii. Yani sinire bası ama ilerleyici bir kuvvet kaybı bizim için önemli. Şimdi çok az bir kuvvet kaybı var. Hastanın şikayetleri yeni başlamış. Genç bir hasta. Hemen buna ameliyat demek bence aceleci bir Tabii. karar. Önce fizik tedavi şansını Önce fizik tedavi kullanmalı kullanmasında bir muhakkak. sakınca yok. Sporda en çok yüzme diyorlar. Siz de aynı fikirde misiniz? Ya da ne bileyim pilates mi iyidir? Şimdi pilates hakkında çok fikrim var ama o kadar derin değil. Ama yüzme konusuna gelecek olursak şimdi yüzerken yer çekimi yok. O yüzden bütün kaslar neredeyse eşit kasılıyor ve çok bir iş yükü bilmiyor. Ama bunun yanında kaslar da kuvvetleniyor. O yüzden yüzme İyi bir son şey. derece O yüzden mantıklı yüzme bir iyi. tercih olur. Önleyici bir spor. Şunu merak ediyorum. 2 nokta not aldım aklımda. Birincisi gençler arasında arttığını söylediniz. Genç nesilde arttığını söylediniz. 45 yaş altında özellikle çok 45 yaş altında ama okullardan itibaren duruş bozuklukları, oturma bozukluklarından bahsettiniz. Bunların oraya gitmemesi için önerileri rica ederim. Özellikle gençler için yapalım onu. Çünkü Hatta çocuk yaşta çantasını nasıl taşımalı? İşte sırt çantası mı olmalı? tabii gelişim çağındaki çocuğa omurgasının pozisyonunu bozabilecek derecedeki bir ağırlığı sürekli olarak uygulamak takdir edersiniz ki yanlış bir seçim, uygulama. Ama belli sporlara daha çocuk yaşta insanların bence yönlendirilmesi lazım. Ve olmazsa olmaz hobileri olması lazım insanların sportif alanda. Şimdi benim bildiğim kadarıyla tabii çok iddialı söylemeyeyim ama yurt dışındaki üniversitelerde duyuyorum ben. Bir öğretim üyesi kabul edileceği zaman yanında mutlaka hobisi de olması gerekiyor. Yani hobiniz nedir diye soruyorlar. Anlatabildim mi? Şimdi bu ne demektir? Ve o hobisini de belli bir seviyede yapması gerek. Yani öyle ben biraz biliyorum falan değil. Yani bayağı ciddi bir şekilde bir başarı elde etmesi gerek. Ya da bir müzik aleti çalacak falan filan. Şimdi böyle olunca sıkıntısı tabii ki insanların ileriki yaşlarda özellikle bu bel ve boyun fıtığı açısından çok az oluyor. Bu alışkanlıklar bence temelden başlayarak gelmesi lazım. Çocuk yaşta spora alıştırmalı. Bu Tabii önemli. zaten yanlış gelmiş. Belli bir aşamadan sonra size geliyor. Sizin o hastayı çok memnun etme şansınız yok. oradan devam edeyim o zaman. Çünkü hastayı dediniz. Tedavi uyguladınız. İlaç tedavisi. Ve fizik tedavi uyguladınız. Bunlar zaten %70'ini daha ameliyata gitmeden tedavi edebiliyoruz dedik. Yanılmıyorum değil mi? Ben böyle algıladım. Tabii. Gayet doğru. Bir de ameliyat ettikleriniz var. Ameliyattan sonra tekrarlama olasılığı nedir? Tekrarlama olasılığını engellemek için o hastaların nelere dikkat etmesi gerekir? Şimdi gene konu dönüp dolaşıp şeye geliyor. Korunmaya. Doğru hasta seçimine geliyor. Korunma bir yanda ama doğru hasta. Yani doğru hastayı ameliyat ederseniz az tekrar eder. Nüksü az olur. Evet. Ama aceleci davranırsanız o hasta tekrar karşınıza gelebilir bel fıtığıyla. Ve Yani tekrarlayabilen bir Bizim- hastalık oluyor o zaman. tabii ki tekrarlar. Çünkü özellikle bel fıtığında, boyun bünyede fıtığı için müsaitse bir kere olduysa o fıtık pozisyonudur, alışkanlığıdır, yaşam alışkanlığıdır, kilosudur, genetik Şimdi faktör genetikten var. bahsedilir. İmmün sistem yani bağışıklık sisteminin de Etkisi var. oluşumda değil ama iyileşmesinde etkisi var. Yani o çıkan fıtık materyalini vücut yabancı bir cisim olarak algılayıp zaten niçin baktığınız bir fıtığı 2 sene sonra 3 sene sonra bir daha göremiyorsunuz. Yani vücut onu kendi içinde hazmediyor diyeyim.
Ve bize gelen hasta grubunun %1 ila 3'ü ameliyat hak ediyor. Hak ediyor, evet. Söylediğiniz rakam çok ilginç. Yani buraya gelen 100 hastanın siz 2 veya 3'ünü ameliyat edeceksiniz. Hani ideal bir topluluksa bu. Acaba şöyle bir şey mi? Hani ilaç tedavisi, fizik tedavi uzun zaman alıyor. Kessinler, alsınlar, rahatlayayım, kurtulayım bir anda. Böyle bir İnsanlar bakış onu- var mı? Ay, sizde demiyorum. Bakın hastalardan bahsediyorum. Doğru, hastalarda var bu. Radikal çözüm gibi görüyorlar. Tabii alın da belki bitsin ameliyatı. Evet. diye düşünüyorlar ama önleyici cerrahi değil, önleyici hekimlik var. Ama yani kendi bizim alanımızda önleyici cerrahi değil. Yani safra kesende taş olmasın. Alıverin de kurtuluyor. Yoksa taş safra Niye kesende alayım? niye alayım şimdi ben onu? Bir de bazı materyaller koyuyorsunuz, metaller koyuyorsunuz ameliyat esnasında kimi zaman. Tabii. Şimdi onların da indikasyonları farklı. Mesela bazen hiç fıtığı olmuyor insanın. Sadece bel ağrısı olduğu için implant dediğimiz o işte platin falan denilen. Ama bunun için yani birkaç aydır ağrım var diyen hastaya bunu yapmayacaksınız. En az 2 sene bu hastanın her türlü tedaviyi deneyip bir türlü başarılı olunamayıp Ha, bu da platin takma size meselesi gelmesi gerekiyor ki siz ona işte vida koyasınız. İşte platin denilen Peki masaja yerleştirirsiniz. yani bu çünkü biraz vücudunda ağrı hisseden insanlar masajdan sonra rahatladıklarını görüyorlar. Bu fıtıklarda masaja nasıl yaklaşıyorsunuz ya da hangi çeşit masaj, işte kuvvetli mi, az kuvvetli mi ya da olmalı mı? Çünkü masajda kasın kan dolaşımı da birazcık artmış oluyor. Kas için faydalı bir şey. Tabii. Sizin yaklaşımınız ne? Bir nevi fizik tedavi gibi düşünebilir misiniz? Şimdi ben genel olarak hani sağlıkla ilgili konularda yani masaj aslında bize uzak bir konu. Ama bu işin bir vekalet olduğuna inanıyorum ben. Yani bir insan kendisini ameliyat edemeyeceği için size vekalet veriyor aslında. Sizin de o konuda dürüst olmanız lazım. Yani evet, biliyorsanız gerçekten masajın yapılması gerektiğini, nasıl yapılacağını ve gerçekten ihtiyacı varsa hastanın bu tabii ki iyi bir şey. Bunun uzman elinde olması lazım. Tabii. Ama ne oluyor? Ben masaj yapmayı biliyorum diyen herkes bu sefer ağrınız artıyor, sıkıntılar artıyor. Yanlış bir şey de yapabiliyor. Masaja gittiği için ayağında ciddi kuvvet kaybı olan hastalarla karşılaştım. Yani Ve fizyoterapist eşliğinde çalışmak mı daha doğru? ben öyle olması gerektiğine inanıyorum. Yani ben Yani işini iyi bilen kişiler tarafından. Tabii çünkü zorlandığı zaman Kaş bir yapayım takım derken şeyler göz çıkamıyor. tabii bazı hareketleri aşırı zorluyorlar. Bu sefer ne oluyor? Sinirler de hasar görüyor. Ciddi anlamda kuvvet kaybıyla gelen hastalarımız oldu. MR çekiyorsunuz hiçbir şey çıkmıyor hiçbir şey mesela çıkmıyor. hastada. Doğan Hocam şunu soracağım. Şimdi az önce bir cümle konuşuyordunuz. Tekrar oraya isterseniz döneriz bu konuya ama şu platin takma meselesini hakikaten merak ediyorum. Bir yakınımla yapıldı bir arkadaşıma çok faydasını gördü. Ama dediğiniz gibi hani deyim yerindeyse yerlerde sürünüyordu. Yani doğrulamıyordu. Ondan sonra uyguladılar. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Ama şimdi çok mutlu. Yüzüyor, spor yapıyor, her şeyi yapabiliyor. O platin meselesi her şeyin çözümü mü? Her şeyin çözümü değil ama biz instabilite dediğimiz bir kavram var. Yani omurganın belli bir hareket aralığı var. Evet. Bir takım yüklenmeler karşısında omurga bu hareket aralığını aşıyorsa yani kaymaya başlıyorsa öne doğru, arkaya doğru bu hastada ciddi ağrılara sebep oluyor. Ciddi fonksiyon kayıplarına sebep oluyor. Bu sefer bunu gerçekten düzeltmeniz gerekiyor. Platin bu noktada faydalı. Ama Vücuda bel başka bir şey fıtığı takıyorsunuz bir de öyle düşünelim. nasıl başka Yani bir şey? vücudun yapmadığı bir şeyi vücuda takıyorsunuz. Yabancı cisimdir Yabancı bu. bir cisim. Yani hastanın öyle bir durumda olması lazım ki takıldıktan sonra bu cihaz ağrılarının geçtiğini kendisi de hissedebilmeli. Yani siz bir filme bakıp sizin platin takılması gerekiyor ya da sadece bel fıtığı var size platin takmamız gerekiyor dediğiniz zaman hasta bir şey anlamayacaktır. O yabancı cisim de onu rahatsız edecektir. Peki ameliyat yöntemlerinde değişiklikler var. İşte ameliyat yarası da yapılacak ameliyatın cinsine göre değişiyor tabii ki ama bazen bu fıtık ameliyatı olmuş hasta mesela küçücük bir delik var. Bunu ne gibi teknolojide ne gibi yenilikler var? Yani bu fıtık ameliyatlarını nekaat dönemi nasıl oluyor? Hasta ne kadar yatıyor? Hemen ertesi gün ayağa kalkıyor mu? Şimdi bazı perkütan dediğimiz sadece cilde çok küçük bir kesi yapılarak ya da bir delik açılarak girilen yöntemler var.
Bunlar gelişim aşamasında, denenme aşamasında tartışmalı olanlar var. Hastaya yani bunlar gerçekten yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Bunların tartışması aslında halen devam ediyor. Biliyorum yaygın olarak kullanılıyor bu dediğiniz yöntemler. Bazıları ama o veya bu yöntem şu anda geçerliliği olan, hastaya gerçekten en fazla fayda sağlayan yöntem mikrocerrahi yöntem. Mikrocerrahi. Yani mikroskopla yaptığınız Evet. iş halen, diğerleri minimal invaziv adı altında. Yani hastaya en az hasar vererek, ama hastaya en az hasar vermek, hastaya en az kesi yapmak manasına gelmemeli. Evet. Yani Doğrusunu yapmak çok küçük lazım. bir kesiden zor şartlarda ameliyatı tam anlamıyla yapamadan çıktığınız zaman sırf kesisi küçük diye bu ameliyat iyi mi olmuş oluyor? Yani Doğru izleyeceğim bize söylüyorsun. açısından bir küçük değerleme yapalım. İlla mikrocerrahi dışındaki yeni tıbbi cerrahi modellerini denemek o kadar da faydalı olmayabilir. Yani Faydalı olmayabilir. estetiği düşünürken diyelim. Doğru mu? Elbette. Yani ben Yanılmıyorum değil mi bu cümlede? gayet doğru söylüyorsunuz. Tabii ki değerli yöntemler var. Yani onlara bir şey demiyorum. Gelişmekte olan endoskopik cerrahi yöntemler var falan. Ama ben endişeyle yaklaşırım. Bir cerrahi yöntem 10 yılını doldurmamışsa uygulamada, gerekli geri bildirimler alınmamışsa onu hastaya uygulamakta biraz çekimsel dururum. Türkiye'de çok uygulanan yerler var da onun için bu ısrarla bunun üzerinde duruyorum. Yani Dikkat etmek ispatlanmış, lazım. kanıtlanmış bir yöntem var. Bunu Mikrocerrahi. uygulamakta bir sakınca yok. Hastaya da bir zarar yok. Yani sanki 2 santim daha kesince ne değişiyor hastanın Tabii. hayatında? Bu boyun fıtığı ile ilgili sebepler hakkında fikir sahibi olduk. Bel fıtığı, evet, kilo önemli, spor yapmak lazım, ama belde hangi hareketlerden kaçınmalı? Yani en sık ne sebeple? Ağır kaldırmakla mı bel fıtığı oluyor? Yoksa bazen arabada da ani fren yaptığımız zaman işte başımız gidip çok farklı geliyor. bir konu. O boyun fıtığı yapıyor mu gerçekten? O çok, hayır, o boyun fıtığı olmadan ya da hiçbir radyolojik görüntü olmadan omurilik hasarlanması da yapabilir. O ayrı bir konu. İlginç. Ama demin bel fıtığında dediniz ki bünye mi yapıyor bunu? Bünyemiz müsait zaten. Yani omurganın hani koruyucu bağ doku dedik ya, o ortada sağlam ama yanlarda sağlam değil, zayıf. Bu sefer aşırı yüklenmelerde o zayıf yerlerden fıtıklaşmalar olabiliyor. Yanlarda dediğiniz Yanlarda derken Omurun yanlarından var. tabii omurganın üst üste gelmiş bir bant var. Tam disk materyalinin önünde. yani Onun kenarlarında. hareketi öne eğilmek mi, yana eğilmek Yarı mi? öne eğilerek yapılan hareketler, sağa sola dönülerek yapılan hareketler aşırı oranda zararlı. Aşırı yük taşımak tabii ki, ağır kaldırmak zararlı. Şimdi süremiz çok azaldı. 2 tane sorun var. Bunlardan bir tanesi herhalde platine filan da geçtiğimize göre, konuştuğumuza göre bunlar maliyetli ameliyatlar bazıları olsa gerek diye düşünüyorum. Burada bir devlet güvencesi var mı yok mu? Bu konuda hastanelerin hastaya karşı bir genel kapsam sigortasından faydalanma imkanı var mı? Bunu bir soracağım. 2, bir de bu bel ve boyun fıtıkları tedavi edilmezse, yani gelmezsen, benim acı eşiğim yüksektir bilmem ne filan diye, nereye kadar gider? Şimdi eğer ilk 6-8 hafta içinde o bel fıtığı geçmiyorsa, ağrılarınız azalmıyorsa, bacak ağrınız ya da boyun fıtığı, kol ağrısı azalmıyorsa, bunun kendinden geçme olasılığı biraz daha azalıyor ya da süre çok uzuyor. Sizin bu dönem içinde ilerleyen bir sinir hasarınız varsa ya da işte idrarla ilgili problemleriniz varsa, yürümeyle ilgili sıkıntılarınız varsa, fonksiyon bozukluğunuz varsa, hatta bir nevi sakatlık olarak da değerlendirilebilir bu. Evet. Varsa, buna da müdahale edilmezse mekanik bir hadise haline geliyor. Kalıcı olabilir bu sıkıntılar. Yani kalıcı sakat olursunuz diyorsun. Tabii kalıcı, tabiri caizse topallayarak yürümek zorunda kalırsınız. İşte idrarınızı hatta cinsellikle ilgili, uzun dönemde cinsellikle ilgili problemler yaşarsınız. Şimdi bunlara da gerek yok yani, sırf ameliyattan kaçacağım, beni uyutmasınlar, ameliyat etmesinler diye kalan hayatımızı da sınırlı yaşamamızın bir manası yok bence. Peki güvence meselesi, sosyal güvenlik meselesinde durum ne? Şimdi sosyal SGK'lı hastaların ameliyatlarını devlet öder. Malzemelerini de öder. Ama bunun bir kılavuzunu çıkardılar. Evet. O kılavuzda bellidir sizin hangi materyalleri kullanabileceğiniz. Devlet güvencesi de var. Devlet güvencesi Üniversite var, tabii. hastanesine de gelsek
Buraya da gelsek, oraya da gitsek aynı şekilde güvence var diyorsun. Tabii. Yani devlet güvencesi varsa biz biraz daha rahat hareket ederiz. O ameliyat, hani sordunuz ya demin, bütün yöntemler yapılmalı mı? Devlet güvencesi olan yöntemler aynı zamanda kabul görmüş yöntemler olarak kabul ederim ben şahsen. Onları daha rahat bir şekilde uygularım. Son bir cümle, kapatmadan önce izleyenlerimiz için bir kez hatırlatmak istiyorum. Genelde yapıyoruz. Özellikle bel ve boyun fıtığı ağrılarından, bu ağrıların hastalığa, fıtığa dönüşmemesi için yaşam kalitesinde ne gibi yenilemeler yapmalıyız? Bir değişiklikler yapmalı mıyız? Bu bize tavsiyeniz var mı? Cerrah olarak, bir doktor olarak çok teşekkür edeceğiz. Şimdi ne iş yaparsanız yapın. Evet. 1. Stresten uzak durun. 2. Sporu hayatınızdan asla çıkarmayın. Mutlaka bir spor yapın yani. Bunu mecbursunuz bunu yapmaya. Yoksa yavaş yavaş çöküş başlar. Onu başka türlü durdurmanız mümkün değil. Doğru. Aslında spor stresle baş etmemizi de sağlıyor birazcık. Tabii insan kendini iyi psikolojik hisseder. olarak da rahatlıyor. Hele belli bir spor dalında ilerlemişseniz bu sizi çok daha mutlu eder. Farklı bakarsınız hayata. Evet. Ve boyun bel fıtıklarında aslında stres de önemli bir faktör. Tabii. Ama bunun yüzünden strese giren, kas ağrıları. bel fıtığı, boyun fıtığının ağrısı yüzünden strese girip Evet. antidepresan tedavi başlanan hastalarda yok değil. Tabii. Artık oralara da başka bir programda verir. Çünkü onun sonu yok. O hastalığı bitiriyor. Şöyle söyleyeyim. Doçent Doktor Doğa Gürkan'a çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür Denet Hanım, ederim. çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bu sağa sola ihale edilecek bir tablo değil. Bu bütün vücudumuzun bütün fonksiyonlarını taşıyan, omurgamıza nasıl davrandığımızla ilgili. İster belde olsun, ister boyunda olsun. Bunun için Doktor Gürkanların bize verdiği bilgiler ışığında umuyorum daha keyifli, daha mutlu, daha huzurlu bir yaşam için ağrılarımıza dikkat ederiz. Haftaya yeniden birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın efendim.